Tu veux savoir si on est bientôt arrivé? Ouais. Là, il y a encore un long bout. L'ascension finale. En fait, c'était assez facile, hein? Écoute-moi bien mon vieux. On va escalader ce glacier. Les guibolles à l'air. Rien à foutre, ok? Ça va, vous stressez? Non. Oui, c'est là de Granville.